En esta mañana los saludamos de aquí en Rochester, New York, la Iglesia Cristiana Edén, Pastor Hilario Rodríguez, un servidor. Y estamos con la responsabilidad de seguir predicando el mensaje de la palabra del Señor. No para que la gente quede sin excusa. El Evangelio no es para que la gente quede sin excusa. El Evangelio es para salvación. Está claro, muchos no, porque llevamos allá y tenemos que decirle esto y lo otro para que queden sin excusa. Ese no es el Evangelio de Jesucristo. Jesús dijo ir por todo el mundo a predicar este Evangelio. El que creyere será salvo, el que no será condenado. Ya nosotros pasamos de la época de haber quedado sin excusa. Aquí nadie está sin excusa. Si usted rechaza ahora o acepta ahora, de ahí depende su salvación y la seguridad de vida eterna. Muy importante eso. Amén. Porque Dios dejó la creación, la luna, las estrellas, el sol, para que quedaran sin excusa. Romanos 1. Pero el Evangelio es poder de Dios para salvación a todo aquel que en él cree. Dios primeramente y también el cree. Porque no me avergüenzo de ese Evangelio. Así que seguimos con el propósito de que alguien escuche y sea edificado. Alguien escuche y sea transformado su corazón. Alguien escuche y decida cambiar su vida. Ese es el esfuerzo que estamos haciendo. No es para entretener y hacerle cosquillas en los oídos. Ese no es. Es más serio. Porque estas son perlas muy preciosas que no se pueden tirar así. Si usted oye y rechaza, esa es su decisión. Yo la respeto, pero tiene sus consecuencias. Ya es tiempo de que pongamos los puntos sobre la I para que nadie esté confundido, porque este Evangelio no es para confundir, este Evangelio es para salvación. Y Dios no es un Dios de confusión. Padre, te damos gracias por tu palabra, por tu verdad, porque sin ti nada somos y sin ti nada queremos hacer, pues tú nos has dado la responsabilidad de no solamente predicar este Evangelio, sino vivirlo. Así que con la ayuda tuya, oh Dios, lo que recibamos de ti hoy, aleluya, con esa unción de tu Santo Espíritu, permite que se haga una realidad en nuestras vidas para, aleluya, hacer una decisión completa, genuina, total, para servirte hasta el fin de nuestros días, porque el que perseverare hasta el fin, ese será salvo. Leemos Marcos 6. Salió Jesús de allí y vino a su tierra y le seguía sus discípulos. Jesús había hecho algunos milagros grandes, ya este es el comienzo del ministerio de Jesús. Había hecho algunos milagros, había llamado a algunos de sus apóstoles, estaba ya establecido su plataforma, aleluya, de entrar, aleluya, a cumplir una misión que le fue dada desde antes de la fundación del mundo para que tú y yo fuésemos salvos. Y había hecho ciertas sanidades, había libertado a un endemoniado de Gadara, y había hecho la sanidad de una mujer que estuvo enferma por 12 años, había dado vida a la hija de Jairo. En ese proceso, ahora entra en Nazaret, ahora va para la ciudad de Nazaret. ¿Amén? Había una frase que Jesús le gustaba usaba a menudo, era: tu fe te ha salvado. Y cuando hacía un milagro, tu fe te ha salvado. Y cuando vino aquella muchacha a echarle a lavarle los pies, que los religiosos dijeron: si este fuera profeta, supiera qué clase de mujer es. ¿Se acuerdan de esa historia? Esa mujer llorando a los pies de Jesús, echando un cuento a los pies de Jesús. Y le dice a la mujer: tu fe te ha salvado. Las lágrimas no te han salvado. El perfume que echaste sobre mí, haberme secado los pies con tu cabello, no te ha salvado. Tu fe te ha salvado. Y eso es lo que queremos señalar hoy, acerca de esa fe. Que siempre se está hablando de fe, pero son misterios que están ocultos en el corazón de Dios y a veces nosotros creemos que la tenemos y no la tenemos. Y a veces actuamos por fe accidentalmente y Dios nos responde. Así que Dios quiere que estemos sólidos en lo que creemos. Esto llegó
a Nazaret con sus discípulos. Nazaret es una ciudad desconocida, una ciudad pequeña. Cuando Felipe le dice a su hermano Natanael, hemos encontrado al Mesías, que llamamos al Mesías, ¿de dónde? De Nazaret. De Nazaret. De Nazaret, si ahí no sabe, eso no produce ni profeta ni nada. Y allí Jesús estuvo sus primeros años, los primeros 30 años, estuvo en Nazaret. Él nació en Belén de Judea, pero cuando regresó a Nazaret con su padre José y su madre. Allí tuvo el resto de sus hermanos. Allí obtuvo la carrera, la carrera de carpintero. Carrera es un oficio de carpintero. Amén. Y todavía sigue siendo carpintero, porque dice que fue a preparar moradas para nosotros. Aleluya. Está en el mismo negocio, gloria a Dios. Sí, Señor. Nuestro el carpintero de Galilea, le decían. Todo el mundo el carpintero de Galilea. El trabajo del carpintero era hacer casas, hacer mesas, hacer sillas. Amén. Y eso era lo que ellos conocían de ese hombre. Eso es lo que ellos conocían. Pero ahora vino, después de haber sido ungido con el poder de lo alto, después de haber sido bautizado por Juan el Bautista, y después de haber recibido ese mensaje glorioso del cielo que decía, este es mi hijo amado, en el cual tengo contentamiento, a él oír. Después de todo eso, amén, que fue al desierto, a estar un rato con el Señor separado, y allí fue tentado 40 días, ayunó 40 días, 40 noches, y Satanás lo atacó y él venció, amén. Ahora salió de allí ungido con el poder, aprobado, respaldado 100%, y empieza a hacer milagros. Y no quería desatender los suyos, sus amistades. Vamos para Nazaret. Nazaret había una sinagoga y él entró a la sinagoga. Vamos, ¿qué dice ahí? Le seguían sus discípulos y llegando el día de reposo comenzó a enseñar en la sinagoga. Podríamos decir que Jesús fue a la iglesia. ¿Sí? Y muchos oyéndole se admiraban de lo que decían. Él tenía un mensaje, Jesús, que desde luego que era mensaje del cielo, no era mensaje de hombre. Y su palabra compungía los corazones. El mensaje cuando viene del cielo compunge los corazones. Amén. Si el corazón está dispuesto a recibirlo, muy importante, si está dispuesto a recibirlo, hay impacto. Ya mismo aclaramos eso. Muchos se admiraban y decían, ¿de dónde tiene estas cosas y qué sabiduría es esta la que es dada? Y estos milagros que por sus manos son hechas. Este mismo acontecimiento lo explica Lucas y lo explica Mateo, diferentes palabras. Pero me gusta Lucas porque dice, iba a la sinagoga como de costumbre. Al Cristo le gustaba ir a la sinagoga. Amén. Es lo que hacemos ahora, vamos a la iglesia. Los que les gusta ir a la iglesia, van a la iglesia. Tenía un propósito especial. Porque a veces decimos, hermano, pero yo no creo que sea necesario estar en la iglesia todos los días. Hay hermanos que se sienten de esa manera. Hay que respetar su decisión. Pero cuando usted viene a la iglesia con el propósito que está en el corazón de Dios, ¿ves? Entonces usted está conectado con la voluntad de Dios. Entonces venir a la iglesia tiene otro significado. Cuando usted viene por costumbre, cuando usted viene por obligación, usted viene por la razón que sea, que no sea la verdadera razón, la razón que Dios quiere que le traigamos a Él, un corazón agradecido, lleno de alabanzas, entrar por sus puertas con reconocimiento y por sus atrios con alabanza. Desde que usted el día antes, me voy a acostar temprano porque mañana ahí fuera dominical, ¿se acuerda de esos días?
Entonces, pues usted se levanta fresquecito, pero se acuesta a las 5 de la mañana, a las 6 para venir a la iglesia, no va a venir, ¿no? Estaba muy ocupada viendo la tableta y lo que hay ahí. Alaba. Gloria a Dios. Lucas también habla de esto, Marcos y Mateo. Quiere decir que hay acontecimientos en los evangelios que escribió Mateo, Marcos, Lucas y Juan, que hay acontecimientos que se mencionan en los 4 evangelios, pero no todos. Hay unos que se mencionan en uno solo o en 2. Este acontecimiento lo menciona el Espíritu Santo 3 veces, como que le da importancia, como que Él quiere que cuando tú vayas leyendo te tropieces con esta situación, que tropieces con este acontecimiento de Jesús en Nazaret, porque salió de Capernaum y vino a Nazaret, a los suyos, a su barrio, a su pueblo, ¿no? Todo el mundo lo conocía. Jesús, ¿cómo estás? Échate acá, ¿qué pasó? Están diciendo por ahí que tú eres el grande ahora. Vamos para la iglesia, que te voy a decir lo que es. Aleluya. Y cuando ese hombre abre la boca, wow, pero ¿de dónde este hombre sacó tanta sabiduría? Si es el carpintero. No es el carpintero, hijo de María. No es ¿por qué razón? ¿De dónde sacó sabiduría? Si no ha estudiado en el colegio de los rabinos, de los grandes, no ha estudiado. Este hombre salió así de la nada. Bendito Dios. Conocemos sus hermanos, Jacob, José, Judas, Simón, y sus hermanas, y se escandalizaban en él, se sentían incómodos porque Dios lo usara a él poderosamente. Mira qué cosa más grande. En vez de estar contento, Dios mío, qué cosa más linda. Que este hombre que lo vimos crecer, 30 años estuvo con ellos. Mira la forma que Dios lo está usando. Pero no querían verlo de esa manera, solamente querían verlo como el carpintero. Como el carpintero. Porque usted puede ver a Jesús de la forma que usted quiera. ¿Eh? Y cuando usted ve a Jesús de la forma que usted quiera, casi siempre se le escapa la oportunidad de conocerle verdaderamente. Porque Él es Dios. Él es Dios. Y han tratado los hombres de explicar lo que se encierra la Trinidad. Dios Padre, Dios Hijo, Dios Espíritu Santo. Los hombres han tratado de explicar eso. Pero no lo podemos explicar, porque aunque se puede explicar, pues no se puede entender. Usted tiene que aceptar a Cristo como el Hijo de Dios. Quiere decir, Emmanuel quiere decir que Dios con nosotros, Dios con nosotros. Dios con nosotros. Entonces, eso es un poco duro para entender que Dios esté aquí con nosotros. Se atreve a darle gloria a Dios, aunque sea en voz baja. Que dijo que estaría con nosotros todos los días hasta el fin del mundo. ¿Te atreves a creer eso? ¿No te causa eso un deseo de alabar, de glorificar su nombre? ¿No te causa eso? Claro que no te causa eso, porque todavía lo estás viendo como el carpintero. Estás viendo como el Hijo de María. Dios, aleluya, que vino a visitar a su pueblo en la forma humana. Gloria a Dios para hacernos semejantes a Él, para atraernos al Padre, para ser ejemplo de nosotros, para que cuando nosotros partamos de esta vida estemos eternamente con Él. Para Él vino a enseñarnos a vivir vidas obedientes al Padre, para que este mundo fuera un cielo aquí abajo, un Edén, para que los hombres se amaran los unos a los otros, para que no hubiera tanta maldad, tanta matanza, tanto odio, tanto crimen, tanta mentira, tanta confusión. Para que no hubiera nada de eso, Él vino, aleluya, para salvarnos. A los suyos vino y los suyos no le recibieron.
me aborrecieron sin causa, dice la palabra, me aborrecieron sin causa. Mas Jesús le dijo, no hay profeta sin honra, sino en su propia tierra y entre sus parientes en su casa. No te va, donde dice, ahora que yo estoy aquí en mi casa, en mis parientes, en mis amistades, pues en vez de ellos aceptarme y recibirme, pues entonces ellos se escandalizaban porque ellos no veían una causa, no veían nada espiritual, una visión, nada que lo distinguiera a Jesús como el Hijo de Dios. Solamente ellos veían al Hijo de María, el carpintero. Gloria a Dios. Y no pudo hacer allí muchos milagros. Jesús no pudo hacer allí muchos milagros porque salvó solo a unos pocos enfermos poniendo sobre ellos las manos. No traían como las otras gente que venían desde lejos de otros países a traer a los enfermos. Allí nadie se interesó. Él le puso la mano a ciertas personas que quizás se acercaron a él y los sanó. Pero hermano, qué diferente hubiese sido la historia. Aleluya. Si esta gente hubiesen aceptado a ese Cristo, a Dios con nosotros, qué diferente fuera la historia de la iglesia moderna si aprendiéramos a adorar a ese Cristo como Él merece que le adoremos. Qué diferente fuera la historia de la iglesia y de la humanidad. Qué diferente fuera tu hogar y tu vida si supieras, aleluya, quién te visita hoy. Qué diferente fuera todo tu ser, todos tus planes. Qué diferente fuera para esta gente. Amén. Dice, cuando Lucas presenta esta misma historia, dice que ellos trataron de matarlo, tirarlo por un sitio alto, y Jesús se escabulló y se fue. Y Jesús se fue. Qué sentencia, hermano. Nunca más volvió a Nazaret. Qué triste, hermano, que ellos estaban tan cerca de Jesús y que Jesús hubiese ido para no volver a más. Qué triste, hermano, para que tú y yo estemos tan cerca de Jesús y que se vaya y no vuelve más. Entró a Nazaret, esperaba una bienvenida, pero no la halló. A veces Jesús pasa frente a la iglesia y abre la puerta y inspecciona lo que hay. Y se va. Muchas congregaciones han experimentado esto. Se va y no vuelve más. Pero si pasa por este lugar y él mira los corazones y ve que hay uno o dos, dice, yo me quedo ahí porque hay dos o más en mi nombre. Yo voy a hacer milagros ahí. Ahora tú y yo tenemos que estar en la expectativa que va a pasar el milagro. Tiene que estar en la expectativa que va a haber milagro, porque Él sigue siendo hacedor de milagros y maravillas. Hay hermanos que están tan y tan enfermos que no necesitan sanidad. Lo que necesitan es un milagro de sanidad. Y Dios hace milagros. Eso es lo que yo quiero que sepa, que Dios hace milagros. Pero no dejemos que pase. Aleluya, porque mucho cuando eso surge, la situación queda cerrada para siempre. Bendito Dios. Estaba Jesús asombrado de su incredulidad. Es difícil que Jesús se asombre por algo. A él lo asombra la incredulidad o la fe. Cuando Él ve esa fe grande que te hace a ti, aleluya, más que vencedora, esa fe que te hace disfrutar de una vida victoriosa, es maravilla, que en una sociedad perdida, confundida, haya un hermano, una hermana, una iglesia, aunque sea pequeña, que siga creyendo, gloria a Dios, que Cristo es el hacedor de milagros y maravillas. Bendito Dios.
después de 30 años de estar allí, que ellos habían visto su vida, su comportamiento, que fue sin falla. En ningún momento podían decir, no, vimos a el hijo de María por allá haciendo esto, sino él vive una vida ejemplar en todo tiempo. Por eso que Él nos invita a que seamos como él, porque Él fue tentado en todo, pero sin pecado. Él no vio pecado, Él no practicó el pecado. Amén. Y lo hizo para que tú y yo sepamos que se puede vivir una vida libre de pecado. Amén. Yes. Pero si alguno ha pecado, tenemos abogado con el Padre, Jesucristo, el justo, quien nos limpia de todo pecado. Él nos enseña, aleluya, que vivamos. Lo que Él nos pide que vivamos, de la forma que Él pide que vivamos, fue que Él la vivió. Amén. Él no, por eso era que tenía que ser, aleluya, hombre. Tenía que ser hombre porque para ser ejemplo, para que nosotros seamos ejemplo de Él, tiene que ser hombre. Porque si un ángel no podemos ser ejemplo de Él. Si un ángel me dice a mí, ven, tírate al río a nadar, sin saber yo nadar, digo, no, quítate la sala y tírate tú primero. Y después yo te sigo, ¿verdad? Pero Jesús no, Jesús se metió al río sin alas y dice, vente, vamos a nadar. Aleluya. Y si quiere caminar por las aguas, también puede hacerlo. Yo conozco a uno que caminó por las aguas. Aleluya. Aleluya. Así que para Él no hay nada imposible. En esta mañana, gloria a Dios, Él quiere que tú y yo nos acerquemos a Él con seriedad, porque estamos en días peligrosos, días de decisión. Y el Señor está a punto de cerrar la puerta. Y la Biblia dice que cuando Él cierra la puerta, nadie la abre, nadie la puede abrir. ¿Está claro? Ya estamos en esos días donde Jesús está por cerrar la puerta. No queremos que algunos, vamos a estar todos en el cielo, todos nosotros vamos a estar en el cielo, claro. Todos vamos a estar un día, vamos a estar en el cielo y vamos a darle cuenta a Dios todo lo que oímos, todo lo que rechazamos, todo lo que dijimos. Ese día hay que dar cuentas y a veces nos preocupa las cosas que están surgiendo, pero Dios tiene control de todas las cosas. Amén. Y no podemos exigirle nada a Dios, sino depender de su misericordia. Porque Él sabe qué va a hacer con nosotros. A veces hemos descuidado. Quizás aquí nadie, no, pero personalmente he descuidado. En estos años de vida cristiana, que son 63, cumplo. No fui fiel los 63 años, pero Cristo fue fiel los 63 años. Y mi oración continua es, Señor, que borre el pasado, que borre esas rebeliones, que borre esas iniquidades. Y que como yo ando ahora en luz, amén, porque Él es luz, tenemos comunión los unos con los otros y la sangre de Jesucristo nos limpia de todo pecado. Por eso es que en su misericordia, aleluya, me tiene en esta posición, pero yo no merezco esto. Amén. Hablar de estas verdades, yo no puedo, nadie puede. ¿Sabía eso? Nadie puede. Hemos visto a la gente que tienen cierta preparación y se lanzan y suenan bonito, no estamos hablando de eso, pero cuando Isaías fue llamado, Isaías era sangre sacerdotal, Isaías era un hombre que tenía una relación con el sistema religioso, pero cuando vio la gloria de Dios, cuando él está predicando, dice, ay del que a lo bueno le llama malo, y ay del que lo malo llama bueno, ay que al que lo dulce le dice amargo y al amargo dulce, ay de aquellos que van ligero a la bebida, pero cuando ve la gloria de Dios dice, ay de mí, que estoy muerto. Ahora sí es la cosa se puso seria. Porque
Porque él reconoció la santidad. Cuando él vio la gloria de Dios, se sintió tan ínfimo, tan pequeñito, gloria a Dios, que me mató. Aquí me muero yo. Pensaba que se iba a morir. Y tenía que traer el mensaje de Dios para el pueblo. Entonces un arcángel del cielo cogió carbón encendido y quemó los labios. Dice, esto que ha tocado tus labios ha quemado tu maldad. Así fue que este hombre pudo reconocer y pudo ser un profeta de los más grandes de la historia. El hombre que más habló del Evangelio y de Cristo y las cosas. El Evangelio que más Cristo citó fue el Evangelio de Isaías. Pero él reconoció su posición de debilidad. Porque Dios coge lo humilde y lo débil de este mundo para avergonzar a los sabios. Pero que el hombre y la mujer de Dios tienen que reconocer que son nada, que son cero. Son cero, porque eso es lo que Dios puede usar. Eso es lo que Dios puede usar. Y cuando venimos a esta palabra, usted lee el Salmo 50, 16. Usted va a notar que Dios es muy celoso con esa palabra. Muy celoso. Y nosotras veces con esa arrogancia. Usted predica la palabra. Ah, sí, yo soy predicador de la palabra. ¿Quién te dio esa autoridad? ¿Cómo nos atrevemos a decir eso? ¿Cómo tenemos que estar en la presencia del Señor pidiendo perdón y que nos unja de tal forma que Él nos puede usar en su misericordia? Amén. Porque lo que va a surgir de este mensaje es lo que Él puede hacer en sus vidas, no lo que yo puedo hacer. Yo no puedo hacer nada ni por mí mismo. 50:16. Gloria a Dios. ¿Cómo dice? Pero al malo dijo Dios, ¿qué tienes tú que hablar de mis leyes y que tomar mi pacto en tu boca? Amén. Está mirando, hermano. Está mirando la posición que nosotros tenemos que buscar en el Señor, el sometimiento, para poder usar estas palabras. Hermano, es que hay gente que la estudian y las hablan bonito, pero eso no es lo que está en juego, es la unción, porque en la unción del Señor es que está la vida de la palabra. Yes. La palabra mata, mas el Espíritu vivifica. Queremos aprender, aleluya, que son cosas de suma delicadeza, las cosas del Señor. Y estoy haciendo énfasis últimamente acerca del amor de Dios, acerca de estas cosas, de lo delicado que Él es con estas cosas, y nosotros no somos delicados con esas cosas. Claro, aquel hombre Belsasar, el día que estaba borracho con una gata, bebiendo con las mujeres concubinas, en su borrachera, dijo, tráigame los vasos de copa de oro que trajeron del templo de Jerusalén, que vamos a gozar. Cuando esa gente empezaron a beber ahí, salió una mano en la pared escribiendo el mensaje de juicio. Esa misma noche lo mataron. Porque estas cosas de Dios son muy delicadas. Son muy delicadas. La iglesia es una cosa que pertenece a Dios. Mi casa de oración será llamada. ¿Cuándo fue que Jesús se vio con coraje? Cuando vio que no le estaban dando importancia al templo como él quería que le diera importancia. El celo de la casa me comió. Y así hay muchas cosas que él quiere que la atendamos y le demos importancia porque Él es celoso con eso. Nosotros creemos que Dios nos ama mucho, y es cierto, Dios nos ama mucho, pero cuando se trata de su evangelio,
cuando se trata de su nombre, eso va más, cuando se trata de su justicia, eso va más allá del amor que tiene a los hombres. ¿Amén? Porque Él no quiere, son cosas demasiado delicadas que Él no quiere que se mezclen. Por lo tanto, le dice a Jesús, dijo, no le deis las perlas a los cerdos, ¿se acuerdan de eso? No le den las perlas a los cerdos, no le den estas cosas preciosas a cualquier persona. Así que si usted y yo estamos aquí en esta mañana, debemos de considerar eso y darle importancia si queremos. Sí, porque hay hermanos que están en serio con el Señor. No todos están en serio con el Señor. Y usted tiene que despertar a esa seriedad, porque las otras cosas que hacemos de costumbre no nos conducen a ningún lado, sino que nos van hundiendo. Las cosas del Señor, si no vamos creciendo en las cosas del Señor, nos vamos hundiendo. ¿Sí? Nos vamos hundiendo, aleluya, en toda clase de maldad. Después de algunos años, notamos y vemos a mucha gente que dice, Dios, pero mira, ese muchacho no predicaba el evangelio, o estaba en la iglesia, o el papá es pastor, el hermano es pastor. El hermano me dice que ahí en la Clinton se tropieza con muchos muchachos que eran cristianos, están atados a las drogas. Yo conozco a uno personalmente que es hijo del pastor, atado a las drogas. ¿Qué pasó? Si los criamos todos juntos y todos les dimos el mismo evangelio, todos les dimos la misma enseñanza, no fuimos los mejores padres quizás, pero nos esforzamos por compartir lo que teníamos. ¿Y qué pasó? Exacto, entonces esto le puede pasar a cualquiera que no le dé importancia a estas cosas. Que el muchacho cantaba en la iglesia, el muchacho oraba, el muchacho hacía culto de oraciones en casa. Cuando mi esposa hacía culto de oraciones, el primero que decía, ¿dónde vamos a empezar el culto, mami? Y entonces, ¿qué pasó, hermano? Es que cuando estas cosas son serias, tú no puedes darte el lujo. No, pues yo hice esto y Dios no me mató. Y hice esto y Dios no me mató. Eso es lo que tú te crees. Eso es lo que tú te crees, que Dios no te mató. Dios te mató porque que estés respirando y caminando, eso no quiere decir que estás vivo. Eso no es vida. La vida es la que Cristo da a aquellos corazones que reconocen que necesitan esa vida, que reconocen que están hambrientos y sed de eso. Entonces a eso Dios le da vida, porque Él dijo, yo soy la resurrección y la vida, y el que cree en mí, aunque esté muerto, vivirá. Mirando, hermano, y que echemos hacia adelante. Dios es bueno. Vamos a compartir ahorita, pero ahora vamos a orar dándole gracias a Dios. Padre bueno y santo, hasta aquí tú nos has ayudado. Hemos puesto tu palabra en alto, tu nombre en alto, tu evangelio en alto, tu iglesia en alto, porque así tú quieres, Señor, que lo hagamos, porque tú mereces toda la gloria y la honra. Tuyo es el reino, el poder y la gloria. En ti estamos confiando en estos días peligrosos, estos días inciertos, Señor, que hemos creído que tú tienes poder para librarnos, Señor, del terror nocturno, de saeta que vuele de día, de pestilencia que anda en la oscuridad, mortandad que en medio del día destruya. Pueden caer miles a nuestro lado, a los tuyos no los toca, porque ellos han decidido habitar bajo el abrigo del Altísimo. Gracias por tu iglesia que te ama y te espera en el nombre de Jesús. Amén. Dios te bendiga.